Tanyoe tika jeulaih lahé di dalam iman. Mak tanyoe Islam, yah tanyoe Islam, maka jangan hancurkan nikmat yang luar biasa yang ka neubri lé Allah. Leubeh-leubeh inoe bak geutanyoe nyoe kan na ureuëng barô. Artinya kan baru trok u dayah, dia itu baru tahu tentang Islam, sedang mempelajari. Na abang tanyoe, gobnyan awai kon agama Islam. Dalam buleuen puasa trok gobnyan keunoe. Awai gobnyan musuh, sangat benci gobnyan kepada Islam. Tapi Allah memberi karunia, memberi hidayah. Beliau meninggalkan kepercayaan manusia, kepentingan duniawi, harga duniawi, dengan maunah Allah, akhirnya ridha mengucapkan la ilaha illallah. Na geuinoe, gobnyan beutôi-beutôi geutamong Islam. Neupeulajari Islam dari jauh-jauh hari. Kon lagée Islam nyang na bak geutanyoe, ata geubri lé mak, ata geubri lé yah. Nyan keuh jeuet hana beurharga. Hana that meuyum, sabab ata kana pusaka. Gobnyan beurharga, taruhan nyawa. Gobnyan geumeutaroh-taroh antara udeb ngon maté. Leubeh gét maté, nyang peunteng gobnyan beumeuiman. Neubeudôh dari gampông nyang jiôh, trok geukeunong bak geutanyoe lam buleuen puasa bak 19 Ramadhan dengan segala persoalan. Bacut, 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 bacut neuci pahami, karena gobnyan geupeulajari ata nyan. Meunyo awai hana peumijah bak gobnyan. Hana geuntong ngieng gobnyan, ôn 10 ribée, ôn 50 ribée nyan hana. Meugeue that nyan. Ha, gobnyan tinggai peugah-peugah sagai, peureulée bulan, peureulée buleuen, na ureuëng intat tu. Tetapi Allah meyakinkan kepada beliau, kon nyan yang akan membebaskan manusia baik di dunia dan di akhirat. Watée neupeubeuhe lé Allah Taala, beuhe ju. Nyoe geutanyoe ka neupeubeuhe lé Allah. Takubah gampông tajak meuranto, geujak intat lé ureuëng gampông keunoe. Ladôm kon ureuëng gampông jak intat, tajak keudroe. Maka nyoe trok keunoe hana soe jaga. Bék neuk pike na lôn. Malam nyoe keubeutulan na lôn inoe dayah. Bahkan cit le hana. Ho neujak biya, jak-jak keudroe ku ilôn, na buet droe ku. Soe nyang tukang jaga? Nyang jaga droeneuh adalah droeneuh sendiri. Intinya, hakikat yang bisa menjaga Allah. Fatawakkal 'alallah. Kiban cara tatawakal keu Allah? Ibadat bék peugét salah. Peue nyang peue, peue keudeh. Ha, meunan ju tacok keusimpulan. Bék nyang murneng-murneng. Bak jak dari gampông gagah keudeh, tibu ureuëng jak atô bilék hanjan lhée uroe ka kaplueng, ci plueng. Ureuëng plueng lam dayah beurangkapat dayah, nyan ilôn hana kungieng ureuëng nyan. Leubeh-leubeh awak dayah nyoe. Lôn anggap siapa yang lari daripada pesantren, kamu itu pengkhianat. Kamu telah mengkhianati amanah Allah. Kamu telah mengkhianati wasiat Nabi Muhammad. Tanyoe nyoe umat Nabi Muhammad. Ada hai dong, wajéb dong. Meunyoe teukeudi peureulée klik, teubiet lam bilék, dong inan bak lapangan, klik beuraya. Ngon idup peue geutanyoe tatong klik. Ya, duek lam sagoe bilék, muthok, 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 muthok. Nyoe toe-toe nyang klik ka kupeurintah. Mat baki, mat bajaroe, tiek lam gula, ngat sép jih mata. Ha, peue klik di biôh. Ha. Hanjeuet moe-moe. Agam geutanyoe ka benjong.